Adama gayam nobyo ni Ma'am Bettina, Madam Celia. Sino tinakaamam iti dayta, ineng? Ay ni Ma'am Bettina mismo, Madam. Nukasta, imbaga na kan ka. Wen nga raw, Madam. Kasano ang maamwak ngay, no di na ibaga kanyak, Madam. Anya? Wen, Madam. Imbaga na kanyak nga adanubyo na, iso nga amok. Ha? Talaga chismosa kayo ababaunan. Na kayo pa'y adagos tinakadamag may papan iti dayta. Ay, saan mo't, Madam? Inyam muna kada kami tinobyo na, idi na minsan nagkuyog na nga imay ditoy. Kaputan na danon na kami, di kumidor. Nagkuyog da ngay may ditoy. Wen kunak, Madam. Iso nakita may. Kita mo yung, Madam. Nagtarsi ka, agbagay dalaunay. Ha? Wen, Madam. Ang mga nuuray na kayo. Ma-inlove kayong tao no makita yung tinubyo ti anak yaw. Ha? Sigurado adi na kayo pagananaw, Madam. Gaputa bakit kayaw? Na, agpampanunot ka kadi, ineng. Nobyo ti anak ko da jay. Iso talaga at dinak magustuhan. Talagang awan ti sentido kumun mo. Ay, alangarod, Madam. Panawan kayon dito. Mapanak aglutaw iti naimas amakan. Tapno mapunas. Maday tapong tutiyaw. Anya? Seryoso kayo mat dito'y beranda, Mami? Agsarita taman itinalapat, Bettina. Anya ka ditinas ka na pagsaritaan tayo. Pudno ka de nga danopyom. Uwan, Mami. Pudno dayta. Apay adi mo imbagbaga kanyak ka. Inun-unampay dagiti babaunan anang ibagaan. Ngam iti siyak ngay nam. Pasensya kayon, Mami. Busy kayo mat ngamin iti kalabas. Kan may isa, idin tuludnak dito ni Ronald. Awan kayo. Kat danana ineng kan nana bebang tinadanunak iti komidor. Iso nga inyam amok idan iti tunggal may isa. Ronald, tinagan tinobyo, Bettina. Wan, Mami. Kat di kay madanagan. Iyam amok to kada kayo. Nagasat ka mo ta, pare Ronald. Apay ka di, pare. Kat no nobyam gaya man ni Bettina. Agasam. Jackpot ka talaga. Bareng di isukat pare. Ay, kat agsingsingpat ka ngamin na, pare. Katuan mat, pare. Sabagay, amo ka nasingpat ka, pare. Kan nagagat ka. Adda kan kaamin ng agalad timay sa alalaki. Abirbiro kan timay sa ababae. Isu nga inayat na ka ni Bettina. Ay, yaman na pare. Ang pare. Adda mabalinda. Isu anas kan nga agtarakan ka itinwang. Baka kan baboy. Parchen tayon to, intun agkasar kayo. Sus, nagatunay. Agbabawi ak sa ngarudan, pare. Sikamat pare. Kunkunak lang dayjay. Adda kayong dayta. Noon niya ti pagtungtungan nyo, intun pa nagkalay sayo. Mabayag pa'y kit di ta, pare. Enjoyin mi pa ti agnobyo ka nagnobya. Tatang, inaklon na ko ni Bettina. Ay ket nasaya at ano kasta baraw. Kunaklakit din di nak magustuhan. Kapota kastilang ti kasasad ko. Nakurapay tayo, idinto tabak nang da. Anak ko, no may papan iti ayat, awan tibak nang ken nakurapay. Tinapateg, ti ayan ayat yaw iti tunggal maysa. Sa bakay, gusto kayo, tatang. Wey, anak ko, day tatilaglagi pa mo. Ala, aywanan yo ti ayan ayat yaw. Agbalin kayo anapudnaw iti tunggal maysa. Uy, sabali talaga ti in love Bettina. Apay ka di manan, Arlene. Kat syempre, kanayon aganado iti trabaho. Anya? Kat isumat. Sipod na gayan ayat kayo ka ni Ronald. Kanayon nan ti pa nagtrabaho. Ngamidi, kanayon ta armuar. Masapa tapay armuar tap nag-shopping. Kan tapno mapan ag-disco. Idi dayta, Arlene. Iso talaga sabali ti in love. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Well, talaga kasta. Ngam, awanak pa'y lang amin itimod nga ag-disco.
Awisan kan tumanan. Ngam, abangan mo ang tanak ni Ronald no kasta. Saan? Mapantalaang mo't agchil. Saan ajay aginom nga aginggat matumba? Sa bagay. Iyamamom kanyak tinobyong Bettina. Wan, mami, ngam saan pa'y nga ita? Kano? Saan kami pa ngamin ang nagsarap? Damagag to, no, anya nga aldaw ti wayana. Apay, anya ti trabaho jay nobyom. Agmulmula itinatangkan prutas, mami. Iyamamom nga rod kanyak Bettina. Sige, mami. Awan ti parikot iti dayta. Ikuyog kunto inton adda wayana. Ronald, kidkid daw ni mami nagpasyar kay di balay. Tapno agam-am mo kayo matan. Awan parikot iti dayta Bettina. Ngam, kaslam mabainak mat. Anya ko mga iti pagbainam. Nanumuak lang amin. Kasla sa anak amay kari asumrak iti napintas kan dakkala balayo. Si Kamat, no talaga nga ay ayatan nak, awan anyaman dagita. Wen, ay ayatan ka unay. Ngam, maawatan na ko man ang makariknaki iti panagbain ka na kayo. Amumat na sana ka naruam amakipulapol ka dagiti babak nang. Alawanan, awan pagdanagan, gaputa damami kan dadi laang ti adda iti balay. Kastamot ng damanang ining kan manang bebang. Sa bagay, naamam mo kung damanang ineng kan manang bebang. O sige, pumasyarak to nga ron iti balayo. Tapno maamamok mo ten damamim kan dadim. Agyamanak, tapinat gamtikid daw ko nga umay pumasyar dito ibalay mi, iho. Wen, madam, gaputa kayat kayo mo't ang maamam mo. Sigun ken ni Bettina, Ronald tinagan mo. Wen, madam, Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Wen, madam, Tagaano ka kadi? Kan asino dagitinagannakan ka. da Anton ken Hunya Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaad kami iti ili ti kamanggaan. Ngam daksang gasat, taawanan day dinanang ko. Isa, dua kami laangan kanitatang agbibiyag. Agmulmula kami tinatnaten kan prutas. Kaputas sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Nila ngamin tatang ko tinangisakan kanyak, sipud awanan day di inak. Anya? No kasta. Amam ni Anton Binaldo. Wana, madam. Tsak lang pagkarup nga agam mo kayo gayam. Wan. Agam-am mo kami. Katala. Agyaman na kiti oras mo ngay may. Agyamanak matiti panang sanga iliyo kanyak, madam. Ikarik, jakto pulos pasakitan ni Bettina. Tatang, agam mo kayo mo't kaya may tiin na tinobyak. Nalipatak nga agpaiswa dinamag. No asino ti akin anak itinobya manakaw. Ni Celia Suarez, tatang. Anya? Ni Celia Suarez. Kunaman ako? Uwan, tatang. Am mo na kayo mo't gayam. Uwain. Agkaubingan kami. Iso nga am mo mi titunggal maysa. Isumot lagayam, ah. Uwain anak ko. Ket nasayaat. Tatigayam anak na, tinubyam anak ko. Putdan yon ti relasyon nyo iti day ti Ronald Bettina. Ha? Apay, mami. Awan mo ti amo kaparikot iti relasyon mi. Kan maysa, kaam-am mo yu launay. Ngam ibagayo ket din apot dan mi ti relasyon mi. Adda nadagsan arason. No apay akas taunay ti panang tubngar ko iti relasyon nyo. Anya aro day tarason, mami. Ibagayo mo't tapno amok, kan tapno maawatak. Saan pa'y nga ita ti umno a panawan, tapno ibagak ti rason. Ngam kedi, putdan yon ti relasyon nyo iti day chay alalaki. Saan, mami? Aging gaajak maamuan ti rason.
Saan ka makiwinnaswas ka ni Ronald? Anya, kabailan nakasukiran ni Tan Bitina? Noam mo ka na saya at yar aramida. Saan ko nga isardang mami? Apay nga min ayat adiyo kayat ni Ronald. Gapo ka di tanakurapay laang. Saan? Katan niya nga ron. Basta! Maamam to iti umno a panawan. Hay, sabali at talagan dagiti ubing ita. Di denggan ti may bagbaga kadakwada. Apay ka di, Madam Celia. Ni Bitina, di na denggan ti bagbaga kenkwana. Ay talaga makaungatak. Apay aya, Madam. Di na nga ro denggan ti may bagbaga. Apay, Madam. Adda aya ti imbagayo adi na dinengag. Di na kayo sinungbatan. Sana kastati kayat ko asawan, bebang. Di kamot makawawat. Ha? Ti kayat ko asawan. Di day pang pangag ti may bagbaga kadakwada. Tilatan kay kayat dater aramidan da. Kasta. Ala, panawan na kun dito'y bebang. Awan ser-serbim akasarsarita. Ammom, ineng. Kasta unay ti unget ni Madam Itay. Apay ka di manen bebang. Saan ka nung ngamen nga inkan kano ni Ma'am Bitina, dagiti imbagbagana. Ay, kasanuma nga min. Pilitan da makisina ka ni Ronald. Day tangarod kay. Awan mo't ti makitak aparikot iti dayta. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ay, wen nga agpaisoan niya. Ay, wen no saan. Amangan no ti ama ni Ronald ti kursunada na. Sika amoy bebang. Tila pa pampanunot mo. Ay, kasanumat nga men. Kat kastaunay ti panangtub ngar na iti relasyon da Ma'am Bitina ken Ronald. Saan ba't nga iso ti makiasawa no bilang? Ay, day tangarod ka. Madam, paumay dito. Day. Anya ti aramidin nyo dito'y ineng bebang. Agis istorya. Ha? Talaga day talag chismis mo yung aramidan. Ay, saan kami mat nga chismis, madam? Agtintinulong kami laang nga agislays itinatay. Saan ka nagrason pa'y ineng? Ala, bebang, pumanaw ka dito yan, taing kaglaba. Kat si kamot ineng, agluto ka, kat kay masam te agluto. Sige, Madam, panawan kayon. Hay, si kaineng, tarimanom ti panagluto, ma? Ay, areglado, madam. 100%. Awan palyado. Na. Amaw mambitina. Kasta unay ti unget ti inam itay. Apay ka di kano, Nana Ineng. Amumatan jay inam. Bruha. Anya? Ay, sigurado amay papanmanan iti relasyon yu ka ni Ronald, Ay, nagsubang kami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilit na makiwin na swasak ka ni Ronald. Ngam, di namat maibaga, no apay. Ay, day tangarod, ma'am. Diyak bala maawatan no apay. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ha? Da kayo at talaga, Nana. Ang kinapod no na, diyak maawatan at talaga ni Mami. Iso nga aginggat awan ti makitak amadi iti relasyon mi ka ni Ronald. Sa anak amakiwin naswas kan kuana. Nasaya at matapinat gamti awis ko nga sarita ta, Ronald. Well, madam, amangan nga mino napatag ti bagayo kanya. Talaga napatag. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Anya ka rin ti bagayo, madam. Nasaya at daytoy apan nakisarita kan ka, Ronald. Madam, Inayabad ka, tapno ibaga, nga adaywam ti anak ko. ha? Wan, kat sapay ko ba tanalawag daytoy kan ka? Adaywam ti anak ko, gaputa saan ka kayat apara kan kuana.
Ngam, apay, madam. Awan mo tiyan mo kadagas nga aramidan. Kan napudno ak kanibitina. Basta adaywam, awanan ti adwaso. Adaywam tapno na saya at tiamin. Kan tapno saan nga adda ak kumaro ti parikot. Oh, apay Ronald. Naunag mo't day tasin naay mo. Kinasarita nak ti inam bitina. Imbaga na nga adaywan ka. Gaputa di na kanukayat. Aparakin ka. Anya? Ay, ni mami talaga. Noan niya launay ti makagapu adi nakakayat para kanyak. Naibaganan ididay ta kanyak. Damdamagak no apay. Ngam di namat ibaga. Iso kinunakmat. Nga aginggat awan ti makitak aparikot iti relasyon ta. Sa anak amakiwin naswaskan ka. Agyaman no kasta. Ngam, amangan no ti kinakurapay ko ti sana pang gustuan ti inam kanyak. Saan mata pobre ni mami, Ronald? Ngam, jak ang mo no apay. No saan at kinakurapay ko? Amangan mo't no gapu iti kinalaad ko. Anya kinalaad? Awan tinalaad a tao, Ronald. Tila sasawang mat. Kung naklaan ka di jay. Ayam, ala. Ipakita ta iti inam nga awan parikot iti relasyon ta. Iti kasta, di nantub nga rin. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. What? Apay adi yung bagbag akayat yung gayam makasarita. Pasensya kan Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagak kan kuana nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. What? Apay adi yung bagbag akanyak. Akayat yung gayam makasarita. Pasensya kan Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Kat, anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagak kan kuana nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? No kasta, talaga ak kontra kayo, iti ayan ayat mi? What? Mabalin ka di ang maamwak no apay. Adda na unag arason, Bettina. Iso apang nga simtadenggam ti bagak. Makiwin naswas ka iti daychay a Ronald. Kas iti nakunakon, mami. Sa anak ang makiwin naswaskan kwa na, no diyo ibaga ti rason. Anya? Wan, mami. Naskan nga ibagayo mo't kanyak no apay akas taunay ti panang tugnaryo iti relasyon mi. Tapno maamwak mat. Ineng, ingkabilinan ni Mang Igme. Apay kaday, Madam Celia. Ingkaibaga nga irwar na jay lugan at dapapanan mi. Mapan kayo kadi agdayt, Madam. Ay, Na. sa bagay. Agbagay kayo launay. Bumakit kayon, lumakay mata ni Mang Igmay. Perfect match. Seryoso ka makisarsaritakan ka? Ay, pasensya kayon, Madam. Ay, apay, papanan niyo kadi nga agpaysaw. Adala na patag apapanan mi. Iso asaan at tila pampanunutam dita. Ay, kasta ka de, Madam. Wan, iso asaan man akong conformity bagbagam. Ay, uwan, Madam. Di kay madanagan. Mapan ko ibaga ka ni Mang Igme. Tapno makapanaw kayon. Makapagchismis kami ni Bebang. Hoy, Ideng, saan ka tangtangdanan dito yatap no agchismis lang? Ay, kamalit imbagak, Madam. Tapno makapagdalos kami kunakuma. O ala, panawan kayon, Madam. Mapan ko bagaan ni Mang Igme. Nakapasar kayo, mate. Anya ka diti maipaay ko, Madam Celia. Haging ka ita. Awan pa'y kayam nagbaliwan ti talon mo, Anton. Ado dagiti nakamula na tengkan prutas. Nalawa ti kapagayan. Ken ado dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip-lagat nga rod tinapalapas.
Ti panang bukal ta iti arapaap ta para kuma iti masakbayan. Celia, Juan Anton, aging ka ita. Sa diwa pa'y laeng itilagip ko tinapalabas. Ti may papan kadata. Iso nga'y maya, taumay ko ibaga, abagbagam ti anak mo. Tamakiwin naswaskin ni Bitina. Anya? Nalawag ti baga kanton. Diyak kayat ang makirelasyon ti anak ko iti kasken ka amang luluho. Diyak kayat ang masakitan ti anak ko. Akas iti sakit anariknak gapo iti naramid mo. Ngam, saan kamot a pinasaktan idi, Celia? Iswasan arumba nga mairaman dagiti anak ta iti napalabas. No amom lakuma. No kasano kasakit ti panang talikod mo iti kanyak, Anton. Inayat ka iti kastaunay, Celia. Ngam saan dak akayat dagiti naganak mo. Isungawan na aramidak. Ngam ubaw ti panagayat mo, Anton. Gaputa dinak inlaban. Kasano nga ilaban ko ti panagayat ko kan ka? No si ka mismo, ket dagiti naganak mo ti tungtung palam. Kasano nga ilaban ko ti may papan kadata, ket si ka mismo, di naktulungan. Ha? Ngam napalabas dahi Celia. Aklunen ta ti kinapudno, asaan adata ti naikari iti tunggal maysa. Isu abay anta kuman nga ginayat dagiti anak ta. Saan ta kuma nga ipagail ti pagragsakan da. Basta, ibagam iti anak mo. Tasardagan nan ti anak ko. Ay, Nalawag mo't siguro da itakan ka. Ala, panawan ka. Tay, kalpasan ti panagsarita yo ka ni Madam Celia. Maimay-mayang kayo mutan. ay, No. Apay tatang. Anya ka ditimbaga na. aging gapay lagayam ita. Nasakit pa'y latinakam na kanyak. Ha? Apay ka no tatang. Pasensya ka na, no jak na ibaga adagos da ito'y anak ko. Kinapudno na, nadaan kami ide iti relasyon. Anya? Ket day ti makagapaw, no apay adi na kayat, amaadaan kayo iti relasyon iti anak na. Gaputa aging gagayam ita, di na pa'y nalipatan tinapalabas may. Ay. Isumot lagayam Wine, Ronald. Agamak nga amangan kanaw numasaktan ni Bitina. Ngamjak pinasakitan ide ni Celia. Talaga lang adida kayat dagiti dadakkel na. Gapu iti kinakurapay ko. Jak inlaban ti ayan-ayat may. Gapu ta ultimo ni Celia. Dagiti mo't dadakkel na ti tungtung palin na. Kat ita, si direnak ajak kanu inlaban ti ayan-ayat may. Kastagayam tinapasamak. Ang bayan nyo tatang. Makalipat tumat la siguro. Ken maawatan nanto. Asaan ada kayo tinaikari ti tunggal maysa. Sapay kumaanak ko. Tapno dinan pakibiyangan ti relasyon yo ken ni Bettina. Apay kinasarita yo pa ni Tata Anton, Mami. Gaputa dinak mo't laipang pangag. Anya? Denggan na kumabitin. Kayat ko makiwin naswas ka kin ni Ronald. Gaputa jak kayat amasaktan kamat. Akas itipan na kapasakit ko, idi nagwin naswas kami kin ni Anton. Naadaan kayo iti relasyon ka ni Tata Anton, Mami? Waniha, kataging ka ita. Nasakit lat na tinakam ko. Gaputa di na inlaban ti ayan-ayat mi. Apay, anya nga min ti husto na pasamak, Mami. Di na inlaban ti ayan-ayat mi Bitina. Gaputa iti imbagan ilolam adi na kayat para kanyak. Kasya'y latan. Nga, Mami,
Napalabas daytan. Bayan na kami kumamot ka ni Ronald. Tapno da kami ti mangituloy itinaputid akarin kariyo. Saan? No imbagak ang makiwin naswas ka. Aramidam. Saan, Mami? Ay ayatat ni Ronald. Kat ay ayatan nakmat. Iso apasensya kayon. Ta sa anak ang makiwin naswas itinobyo. Sabali kami kada kayo kanit Tata Anton. Isumat lagayam asaan akayat ni Madam Celia tinobyo ni Ma'am Bettina, bebang. Apay kanungamin aya. Na, agkatawa kamot, ineng. Kasanaw, gapulagayam taaging gaitakit saan pa'y anakamubon ni Madam Celia. Anya, kasanaw, ineng. Sigud gayam nga gayan ayat ni Anton nga ama ni Ronald kani Madam Celia. Isumot lagayam Wan, bebang, isubat lagayam akas taon ay apanang tubngar na iti relasyon dagiti dua. Angam, saan ko maarumbang? Gaputawan mo't ti pakainaigan tinapalabas da, iti relasyon dagiti dua. Amangan mat nun ni Anton ti ama ni Bettina. Ay, saan, ineng? Gapo, tanabayagak akatulong da. Kat naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Ay, tawon pa'y tinaglabas, sipon nagasawa da kan ni Sir Amado, sana insikog ni Ma'am Bettina. Ay kaawag nga ron at talaga ti parikot. No da Ma'am Bettina ken Ronald ti agasawa. Basta ag-move on kumangamin ni Ma'am Celia. Tapno saan to nga agsaksakit tinakam na, inton makita na ni Anto na sigod akaayan-ayat na, nga agbalentaw nga abalayan na. Jacqueline Pagarot, nga dagayam na palabas dagiti dadakkel ta, Ronald. Wan nga ron. Isumot lagayam adinak kayat ti inam. Asaan ko maarumbang? Gaputa sa bali damot kadata. Dahil tamat yan ti panunot ko. Nung itatang ko, maawatan na. Nilang mamim ti ayang ti parikot. Wan nga Rod. Saan pa'y lagayam ang nakalipat iti napalabas da ni Tata Anton? Maawatak matkat di ti inam. Kat sapay ko tamaawatan naman ti sitwasyon ta. Di ka madanagan, Ronald. Ipakaawat ko ni Mami dayta. Barang ininot ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan ka di nagbaliw kan ka ni Bettina? Saan matata? Nasayaat no kasta. Nagsarita kami asaan kami apa-apekto iti aramidan ti inana. Mangnamnama kami, adumteng to ti gundaway amaawatan ti inana ti amin. Anyamat nga minin ni Celia. Nabayagin dayday nga maging gaita. Nasakit pa ilang tinakam na. Kastao na siguro, ti panagayat na idikada kayo, tatang. Uwan nga ta. Ay naskan alipatin nanti amin. Gaputan na addaan kami itibukod a pamilya. Sa bagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilit dagayam nga impakalay sa ni Sir Amado. Patsek nga dalatarimusi nga panagayat na kini Amado. Gaputan wawan, impatangkin na kumaide adi na kayat. Sa bagay, husto kayo, tatang. Ngamkas itinakunak, naskan alipatan minti amin. Gaputa talaga asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ay, paglakit din. Tada ka pa'y dito'y kumedor, ineng. Ay, nabartak kayo, Madam Celia? Saan? Basit lang tininom mi. Kadang itigagayam ko. Gaputa kayat ko lamayaw awan to'y saam. Amarik ritnak. Ha?
Apay ngamin aya, ana nga unigas at Ha? talaga yak mawatan tigasat. Apay nga ta, apay naghayaman dak. Anya ti pasol ko, tapno mapasam kanyak tigastoy. Ay, madam, apay ka di nga man. Aklo na nga king kaita. Nasakit tinakam ko, itinapasamak. Iti ayan, ayat mikin ni Anton. No iso siguro din nakiasawak. Naragsak ang mat siguro. Ay, madam, nabartag kayo. Ala, usto dahitan. Saan? Kaya ko lang ay ruwarte sakit. Tinakam ko, ineng. Maturog kayo kit din, madam. Talaga akasta. Saan ada kayo tinay kare iti tunggal maysa? No di da kayo kani Sir Amado. Awan mati makita ka parikaut. Gaputan na saya at mati pa nagbiagyaw. Kan, adaan kayo pa'y itinasingpat kan nabintas nga anak. Nabartag kayo idi kalman, mami. Kat tila imbagbagayo kanina na ining. Ha? Mami, pangaasiyo. Di yan parigatan ti Baguio. Adamot ni daddy ti Biagyo. Gamapay kasta kayo pailaang. Panunutan nyo kumama, tasyak ti masaksakitan iti day tangar aramidan nyo. Masaksakitanak. Gapo iti sakit tinakam nyo iti napasamak iti relasyon nyo kani Tata Anton. Ita, ipagpagalyumatan ti pagragsakak. Anya? Diyo ka di ayatan ni daddy, mami. Apay asaan kayo ang makalipat, iti napalabas yun. Ala, panawan nakpay dito'y bitina. Iturog ko labit, nasakit ti ulo. Panagkunak awanan ti parikot iti relasyon ta Ronald. Wan nga rod, Bettina. Kasla nagtalnamat ng ti inam. Wan nga ron, saan na kasi di akanayon na nga idagulit nga agwin na swasta. Sapay ko maatakas na ngagpaiso. Wan Ronald, kat nawayata itan. No kastaron. Agkalay satan. No umanugot ka. Awan di makita ka parikot iti dayta Ronald. Iso sige. Planwen tanti maipapan iti panagkalay sata. Tatang, napagnumuan mi kanibiti ng agkalay sa kamin. Ay kat nasaya at ano kasta anak. Nagsardang mata ni Madam Celia amang irang-rang iti panagwin naswas mi. Isa pa nagkunak, awan mat siguron ti parikot. Bareng naawatan ng ti amay na nakaw. Tano ibalod na pailaeng ti bagi na itinapalabas. Da kayo mat kinibiti na ti apektado. Barang nakaamiris ang tatang. Nabayag matan sipod kinasarita na tayo. Isasapay ko maata nakaamiris mat ngagpaison. Kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Pagsaritaan mi pa'y data kanibiti na tatang. Ala, pagsaritaan yu ana imbag day ta abanag. Ket pakaamuan naktaw no dumanon tan. Pare, si Kanto ti best man ha. No kasta, agkasar kayon kanibiti na, pare. Plan-planuan min ti panagkalay sa mi. Nasayat no kasta, pare. Kano ngay? Awan pa Rug-rugyan mi pa lang ti agplano. Kunak no intun sumaron no abulan, pare. Dahil ti plano mi pare. Ngam imbagak adagusan kan ka tapno di kan makapagked-ked. Ala, hun, pare. Basta, pakaamuan nak to. Kasla excited ka launay, Bettina. Talaga nga excited ak Alin. Apay, anya ka di nga min dayta nga ibagam. Napagnumuan min ka ni Ronald nga agkalay sa kamin. Oh,
Agpaiso? Wan, kad si kanto ti maid of honor ni. Wow. Makiasawa ka gaya man. Congrats in advance. Plan-planon mi pa'y matlaang, Arlene. Kat da kayo iti best friend na ti ag-partner. Tapno, da kayon tumat ti sumaruno. Anya? Mami, Anya dayjay, iha. sapay ko ma, taawan parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Mami, napagnumon mi ngaminan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Anya dayjay, iha. Sapay ko ma, taawan ti parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Napagnumon mi ngaminan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Saan ka di nga imbagakan kaawaswasan yon ti relasyon nyo? Mami, kunak man naawanan ti parikot iti dayta. Nagtal na kayo matan. Ngam ita, kastamanan ti ibagayo. Basta! Maudi dayto yun apan nakisaritakan kabitina. Waswasan yon ti relasyon nyo. Kasanungay itan, ma'am. Saan ba't nga umanamong ni madam iti panagkalay sayo ka ni Ronald? Daytarod ti parikot ko, Nana Ineng. Sa bagay, no nakasaganan ti amin para iti kalay sayaw, awan maaramidan ti inam, ma'am. Sa bagay, husto kayo, Nana. Ay, unay matan ni Mami. No apay ngamin asaan ama ka mubuon na. Jakman amo ka ni Mami, Nana. Sa bagay, maamak siguro amasakitan kayaw akas itinarik na iday. Ngamnaskan ko mga awatan na ti amin. Asaan nga isuda ka ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Buwan nga ruda, kan maysa, naanos mo't ni Saramado. Daytarod kat, Nana. Ngamjak maawatan ni Mami. No apay kasta unay ti sakit tinakam na. Kaano ta di amapan makisarita ka na Madam Celia, may papan iti panagkalay sayo kini Bettina. Napagsaritaan mi kan Bitina. Nga oresan tayo na makisarita ka ni Madam Celia, tatang. Nay, apay ngay. Amangan ka nung amin no aduti sa una, kat parikot laang ti ipaay na. Sa bagay, nahustuan kayon iti edad, anak ko. Kabailan yun na planuin ti amin. Ang masaysaya at kumaano, kadwa tayo ni Madam Celia. Ngam da dyan nga ron. Amangan noon, nagadumanin ti sa una. Ang kasanon ngay, no adda parikaw, no saan tayo akasarita. Sa apay kumataawan parikot, tatang. Kan kuna ni Bitina, ano na planon ti amin? Awan siguro ti maaramidan ti inana. Nalpasan dagiti invitation cards ta Ronald. Rugyantan ti agiwaras. Wala, Excited akon para iti umada ni akalay sata. oras siyak. Day tatir uray ka gundaway. Sapay ko ma, tanaan nayas to ti amin, Ronald. Wan Bitina. Ken mesa. Dalpasan ti plano. Awanan ti makalapad iti kalay sata. Husto ka. Matungpalan ti kalay sata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wan. Ay, panagkunak. Marigatan nga ag-move on ni Mami. Gapo iti sakit tinakam nga impanan na. Wan nga ron. Kasaron no dapay ti amam. Sigurado masakitan iti aramidon ti inam ita. Wan nga rod, Ronald. Isaan ako nakitibagi. Nga addamot pagsayaatan ti kaawanan. Tapno saan amasaksakitan iti aramidan ni Mami. Talaga gayam adin akong ikabkabilangan, Bettina. Mami, Inwaras yu gayaman dagiti invitation cards yo. Na plano yu gayaman ti panagkalay sayo. Ngam apay adi mo man lembag baga kanyak. pasensya kayon, Mami. Uray kasano ti ayat ko amang ibaga iti amin a plano kada kayo. Kanayon yung mat ngamin at tubngaran. Talaga gayam adi mo maliklikan day chay Ronald. Apay,
Anya ti addakan kwa ng awan iti sabali. Adakan kwa na aminan agalad a birbirukak iti may sa alalaki, mami. Iso nga ingkadang kon ti makikalay sa kwa na. Ngam kasano, no aramidan na matikas iti naramid ti ama na kanya. Kasi tinakon-akon, mami. Sabali ti sitwasyon mi, iti sitwasyon nyo idi. Kan maysa, talaga asaan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tangay dinak ipang pangabitina. Makaammo kang arudan iti biyag mo. Basta jak kayat dayjay a Ronald a parakan ka. Saan? Pangasiyo! Di panaw ng bitina! Saan? Ronald, Saan? anak. Ronald, agring ka. Anya ka dito mapaspasamakan ka. Diyos ko. Tagtagainap na kayam. Umunod kay tatang. Saan ang nakatrang ka na ita? Apay anak. Anya ti mapaspasamakan ka. Nagdakas din ay tagtagainap ko, tatang. Ha? Kampay idi. Agsarsarita kami ka na bitina. Idi kalaat nga ada nang ipanaw kin ko na. Agpukpukawak ka no amang laplapad kin ko na. Ay, Isong tinakariingak. kunaklakit din nuan niya. Tagtagainap lang dayta anak. Di mo unay pakariribukan dayta. Mabuday nga, tatang. Amang ano pumayso. Saan, anak? Di mo ngamin liwayan ti agkararag. Amang ano palagit dayta ti Diyos. Kaputa maliw-liwaya maon ti komunikasyon mo kenkwana. Aging gaita. Sa anak lata makaid na, pare. Ne, apay ka di pare. Gapoy tinay tagtagainap ko di na minsan. Amang ano da ka sa partaan na dyan. Ay na, sika talaga pare. Tagtagainap lang dayjay. Pare, Relax ka laeng. Kunada, ano umadan iti panagkasar? Adda ti kasta. Kontra amlatan. Agkararag ka, pare. uwan pare. Kanayan mat nga kararagak. Oh, di awan nga ron ti pagdanagam. Kunakan ka, pare. Awan anyaman na dayta. Tagtagainap lang dayta. Ita man pa'y akas lagi magat kayong aglinis itaglawlaw, bebang, ineng. Ay, wen, madam. Nasken analinis ti aglawlaw. Gaputa umadanit ti panagkasar ni Mambitina. Ay, wen, madam. No saan ngamin anaurnos ti aglawlaw, da kayo matlaeng ti may babaen. Anya? Wen, madam. Ngamen, kunaan to dagiti tattao, adakkel ti balay ni Madam Celia, ngam nagrugit may ti aglawlaw. Dakkel to apakasarsarita nyo dayta, madam. Anya akasar asasawan nyo? Awan ti mapasamak akasar. Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam. Ha? Ay, awan. Lipatan yun timbagak. Ala, tarimanin nyo ti agdalos dita. Na, Anya nga tati kayat asawan ni madam. Ay sos, amangan mo't no da plan-planwan na sa balay. awan mo't siguro, ineng. Naasar la siguro iti panang sutsutil mo kan kuana. Nagmayat nga ro na sutsutilan. Rumwarte kinabruha na. Di mo't inton bigati pa nang itulog tayo ay tinaduma amaramat iti kasariyaw iti balay dabiti na anak. Uwan, tatang. Tapno, may ring pasan ti daduma ka sa pulan. Wen atanay, manulaengen nga aldaw kat kasariyaw. Uwan nga ro, tatang. Kat magagaranak. Kastoy gayam tirik na ti agkasara. Ay wen talaga magagaran ka. Ngam kagiddan mo't dayta ti isisirak mau iti baraw nga estado ti biyag. Ne, apay nga pare. Saan mo nga umatras dahil masabat tayo alugan? Uwan nga ro, pare.
Amo na akargado tayo, kat saan nga aglisi. Ay, unay mo tanda kita. Gaputa special tilugan da. Sandan nga aglisi. Ay, Nay, dim saag ti driver. amangan no saanan nga umandar tilugan da. Rumor damat amin Ah. Kat, adarmas na. Anya ti kahit asaon da ito pare. Anya tiramidin ta. Ang kalma ka lang pare. Urayin tayo ida dito Tapno maamuan tayo no anya ti gagara da. Amangan mat no adadakas a plano da. Nimot Madam Celia ti umasidag kada tayo. Orahin tayo nga masidag pare. Madam, anya ka dito kaya't asawan da ito Agay saan ka amala itinasaya at asaritaan. Daytoy nga rod teramidak tapnuliklikam ni Bettina. Ha? Ronald, ikarim amanipod ita. Sardengamon ni Bettina. Ngam apay ka di madam. Natulagan ti kasarmi. Sumagmamanulangin nga aldaw ti parabsen. Awan ti parikot iti dayta. Mabalin pa'y nga ibabawi ti amin. Mabit lang kabsat. Saan kumabot a kastoy? Bayan tayo kuman, wanya ti plano dagiti ubay. Sana mabalin ko naklangarudan. Di yu imbagbagaan na plano yung kaya man ti amin. Isong ad-adda makarik na ak iti sakit tinakam kan gora kada kayo. Ngam Celia. Nalpasan ti saritaan. Awan ti mapasamak akasar. Kat no talaga nga ipapilit yo. Jak agpangadwa amang papatay kada kayo. Anya? Ha? Buyet! Yag mo te paltog. Madam, saan kumakasta? Saan? Mabutang kayo matlagayam. Agyaman kayo. Ta saan adita muging yo ti pinuntak. Ngam ulitak ti imbagak. No ipilit yo ti kayat yo. Talaga paltugak ta banga-banga yo. Iso adimon gamdan ti makisinarak kan makisarita ken ni Bettina. Gapotaman nipod ita. Tiyakon parwaron ijay balay. Tatang, ayos kayo kanilaan? Ay, un anak. Nupay kasta unay anerbyos ko itay, gapo iti naramid ni Celia. Ay, talaga gayam adakas ti panunot day di a tao. Ay, Impang tana tayo. Sigurado, ano ipilit mi ti agkalaysa. Dakkel ariribok ti mapasamak. anya nga ro ti plano yu ita. Panagkunak. Agpagad kami kanitatang no ituloy mi ti plano mi. Isong itantan tayo pa lang. Bareng agmamaw tumot lang ti pungtot ni Madam Celia. Huway nanak. Kastapay lang ti kasayaatan amaramid ita. Apay ngay, saan mo tan asumangpot da Ronald? At dainyag da kanya kasurat. Anya asurat day ta, mami? Surat ni Ronald. Anya? Surat ni Ronald ko na. Ala, basa umon. Mabit lang talukatak. Tabasaak no anya tilinaon day ti asurat. Bettina, pasensya ka ngam. Saan matuloy ti kasarta? Naamiris ko asaan kagayam nga ay-ayatan. Oh, nalawag day tabi na Bettina. Kunak tumat ngamin, manglilipot day di at tao. Saan ka mamating aramidan ni Ronald daytoy, mami? Amok nga aramid yun daytoy. Anya, di nakpabasulan. Pasensya kayo, mami. Ngam talaga adyak mamati. Amok ada kayo ti akin aramid iti daytoy. Amok nga impamuspusan nyo ti amin. Tapno saan matuloy ti kalay sami. Anya, Kagurgura kayo, mami. Anyan daytoy nga inaramid nyo. Di na kami pa'y pinampanunod. Dakkala pa kay babay nak daytoy. Kagurgura kayo.
Mambitina, rumar kayo pa iti siledyo. Mangan kayon. Agyaman naklangan, nana. Ngam pangaasiyo. Panawan dakon, tadyak kayat timangan. Ang ma'am, manon nga aldaw, adi kay nang nangan. Awan mo't lang ti serserbi ti amin, nana. Naibabain akon iti entero a lugar tayo. Ha, Nagsakit na bebang. Apay nga datiin akas ka ni mami. At ila ang bagi na ti pampanunutan na. Nasaysaya at siguro na di naklangan impas ngay. Tap na jak nga pasaran ti saam nga iso amismo ti mangipaay kanyak. maawatan ka, Mambitina. Amok no kasano kasakit ti inaramid na. Ang pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka. Agyaman nagiti panangisakit yung kanyak, nana. Ngam talaga kagurak ni mami. Kadyak amo no aginggat ka ano amapunas na ito amarikrik na kankwana. Mambitina. Sige, nana. Panawan da kun dito'y. Rumwarat tulangan. Inton mabisina kon. Kita day tayo suram, Bitina. Dakalan timrasan ti bagim. Da kayo matlaang ti makagapo. No apay akas tuyak ita, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. No kasta unay ti gurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bitina? Pudno ti bagbagak, mami. Iso na saysaya at siguro. Numapo kawaklangan iti imatang nyo. Tapno mapnat kayon. Anya, kita day tayo suram, Bitina. Dakalan timrasan ti bagim. Da kayo ti makagapo no apay akas tuyak, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. Gapoy ti kasta unay agurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo, mami. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bitina? Nasaysaya at siguro nung pumanawak langan. Mapukaw akong iti imatang nyo. Tapno mapnat kayo. Anya, Wan, mami. Tangay ipagalyo amin na pagragsakak. Nasaysaya at siguro no pumanaw akong diti balay. Tapno did akong makitkita. Tapno agtalnamot tanti panunot yo. saan ko maakasta, Bitina? Di naklang amin maawatan, iha. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga kagurgura kayo. Isadya kun kayat ti agnaad pa'y diti balay. Anya, Ita ko mga daw ti kalay sami ka ni Bitina, pare. Pare Ronald, Nagsakit ang panunutan. Nagpintas ti plano mi ka ni Bitina. Gapoy ti inana, kastoy ket din tinapasama ka. amok no kasano kasakit tinapasamak pare. Ngamnaskan nga aklonam. Nuda kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Madanon to na ita. Pare, Amo tayo ti kabaalan ni Madam Celiang aramidan. No ipapilit tayo ti kayat tayo. Ang mga nuad-addang agpaggad kayo kanitata Anton. tayo da nga rod, pare. Iso ay sakripisyok ti ayat ko kon Bitina. Jak ipilit ti panagkalay sami. Ngam agnanayon nga iso ti adda di ti porsok. Nakakaasibat ni Mambitina, bebang. Wen nga rod, ineng. No apay ngamin akas jay ni Madam Celia. Wen nga rod napaidam launay. Kaslakay kayat na masakitan ti anak na. Jakman ammo iti dayja a Madam Celia. Di na pinampanunot a masakitan ti anak na. Kan may babaen kunam Agasam man. Ammo ti entero a lugar tayo nga umadanin ti kalaysada. Ngam kala at asan na natuloy. Wen nga rod, ineng.
Anya ngay, uray ado ti ibagbagata, awan mo't lang ti Serbina. Wan nga rod ungtan natapayan ni madam. Amumatan ni madam mo. Bruha nga rod. Tangiwat mo, ineng. Amangad numangag na ka, kat sirmonan natamanan iti maysa nga oras. Agpakada akon kan ka, Arlene. Patuloy ti planok nga umadayo. Anya? Uwan, no agtali na adak namin ditoy. Ad-ada masaksakitanak lang, gapo iti napasama. Ay, unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Uwan nga rod, Arlene. Kat agtali na ka kumalata dito hardware, Sana bale, agsubli akto inton makailiw-liwag ak. Sana bale, tanaanos mat ni mami kada kayo nga empleyado na ditoy. Wan matkit di awan makunak iti dayta. Kat no makitam to ni Ronald, pakibagam nga awana kung dito'y lugar tayo. Ngam ibagam nga urayan na ti panagsubli. Ay ngam apay nga taasan nagpakpakita ka. Sigurado ang mabutang day chay, Arlene. Ngamin, nagpudno kanyak ni Boyet. Idi umayda kumakano itulod dagiti mausar para iti kasarmi. Sinabat ida da mama. Kat pinaturungan ni mama ni Ronald iti paltog. Binalaagan ida ni mami nga agpagad ti biyagda. Nugamdan na pa ni Ronald ti agpakita kanyak. Anya? Ay unay mo't tandaytan? Wan, Arlene. Dayta ti pudno. Isa ang maawatak ni Ronald. Ngamang namnamaak. Nga agkita kamin tumutlaang adwa. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin ka di atulungan dak amangipan kadagiti bag ko ijay lugan. Ay, katwan mambiti na. Ay na, talaga gayam apatuluyam ti umadayo, mambitina. Uwan Nana Bebang, kat agbati kayo pa dito Di yu baybay antibalay, kastamot ni mami. Ano sa niyo kuma? Tano pumanaw kayo, amok adi na kabailan ti agmaymaysa. Ay wen, mambitina, di ka madanagan. Ang agsubli kan to Uwan Nana, agsubli akto. Kayat ko ti pumanaw, tapno makalipat Alaw, wan mambiti na. Maawatan da ka. Kat agan-anad ka iti papanam. Agyamanak, Nana. Kat sapay la kuma. Tama kay liw-liwag ka adagos iti papanam. Kailiw ko ni bitina tatang. Maawatak ti marikrik nam, Ronald. Gampang nga asim. Taos to kumanday ta arak. Isumit ti kanayon mo nga inumain. Awanan na sa serbit yamin kanyak tatang. Nadadaalan na namin pinsan ti arapap ko para ti masakbayan. Anak ko, saan nga agpatingga ti amin dita? Amangan mo adda plano ti namarswa. Iso na pasamak ti kastaw. Apay, naulpit unay ti gasat kada kami. Anya ka rin tinagbasulan me, tapno madosa kami akastoy, tadang. Di ka kumaagsao iti kasta. San adusa dayta? No di ka karit kada kayo adwa. Tapno ad-addapay amapatib kariyaw ti pakinakam yo. Kanti ayan-ayat yo. Nga uray anya pa ay ti mapaspasamak. Namabalin, ore mapukaw lakuman. Taureyan niya tiraramidag. Tsak may liwliwag ti saam amarikrik nagtatang. Kailiw kon ti anak ko. Sa dinungat ati ayan na itan. Basol yu mga men, madam. No di yu kumapinakibiyangan ti relasyon da ka ni Ronald. Saan apimanaw? Anya? Kay sumat, madam. Linapdan yu kumangamin idagrubrubuat. Aglablabas kan ineng. Kasla sa anak nga amo iti kasta pa nagsasaom. Ay, pasensya kayo na, madam. Hanggang talaga kastoy laang ti panagsasaok. Amo yung matday ta. Iso mayruam kayo kuman
Tasyak pa iti agadjas para kan ka. Ay, saan akasta, madam? Ngam, suri nga rudan. Jakon ululitan. Sumardeng kan, makaumadeng denggan dagiti bagbagam. Ronald, rumwar ka ditan, tabangan ta. Day, saan pa'y nga taan nakariing ti anak ka? Sumrikak man laing nga niti selid na. Ronald, nay, nakariing ka mo't gaya main, nga maapay adi ka agsaaw. Saan? Saan ka umasidig kanyak? Pangasim. Ha, anya ka din ti mapaspasamak kan ka anak. Sakday to'y, ni tatang mo. Saan? Di na kami tangran. Pangasim. Anak, saan ka adangran? Sakday to'y, ti amam. Pangasim. Isubliyo ti kayan ayat ko. Pangasim. Sa balin ti mapaspasamak iti anak ka. Subliyo. Madadadail ka din ti panunot na. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuray mo ti sa sampot ko, Katwan friend. Mabalin mat aya asaan? Agyamanak, friend. Gaputad da ka apangiyab kasak iti sakit tinakam ko. Ay na, friend. Agayam ta. Iso anas ka na tulungan ka. Jakmat kayat nga agnanayon ka amalmalday. No mga minsan akas diti naramid ni mami. Sa anak siguro akas to ita. Oh, sang-sangpat mo pa lang, friend. Iso asaan akas ta ti panunutam. Pasensya kan, friend. Nga maging kaita. Uray adda akong dito adayo. Kasta unay ti dagsan ti barukong ko. Kailiw ko una yan ni Ronald. Kumusta mo't nga taitan? Ala, ikararag ta. Asapay kumatadumtang to ti panawan nga agsabat manan ti dalan nyo. Kat ituloy yu tinaputed a relasyon nyo. Sapay la ko, ma friend. Gaputamang namnama ak iti kariidi ni Ronald kanyak. Nga uray anya ti mapaspasamak. Syaklat ta ti ayatan na. Nakarubot kayo, madam. Mapan kami ijay balay da Anton. Anya? Ay, apay ka day, madam. Kaya't ko lang nga punkan, ngawan ti pakainaigan da ya Ronald iti ipapanaw ti anak ko. Ay na, awan mat siguro, madam. Awan mat ti komunikasyon da. Isugaro da kastaunay ti sakit tinakam ni Ma'am Bettina. Nga main, di na amaw no anya ti mapaspasamak itan ka ni Ronald. Kinunak mat akayat ko lang nga punkan ti amin. Ay, sa bagay. Tapno, mapanyumat laang kitaan ni Anton. Anya? Ay, katuwan mat. Sumardang kan! Di mo ammo ti sasawam! Napanan da Madam Celia ijabalay da Anton. Anya kanungay ti mapandaalaan, ijay. Mapan na kanupan kan. No talaga nga awan ti pakay na igan ni Ronald, iti iya adayaw ni Ma'am Bettina. Anya? Sigurista nga rod, bebang. Iso ako nak nga mga no kayat na lang ang makita ni Anton. Ha? Wan, bebang. Ada nga rod suspitsak. Ang mga no kayat nang agkatuluyan da ka ni Anton. Iso nga impamuspusan na ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, na yan. Nukastaman bilang. Ay, nalabos nga aramid. Tila ang bukod na apagragsakan ti pampanunutan na. Nukastaman bilang. Ronald, anak, tulungam kumamit ti bagim. Di mo itulok nga abakin na katisaem amarikrik-nam. Papigsaem ti pakinakam mo. O sino ka? Sakday to'y, ni tatang mo. Di nakpampanawan Wen, anak, di ka pampanawan. At daak laing di to'y. Isungala, mangankan. Nay, papadamon ngay. Agsubli ka di ka pa'y nangan. Ay, nagtarayo na si Mrak iti selid na. Kaslad na kabuting na. Ay, Diyos ko,
Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Isublim ko matilimbong ti panunot na. Haday tatigayim mo, James Barawk. Nudaduma, natal na. Yam nudaduma, kaslada kasarsaritan na. Yam kaaduan na, kaslada kabuteng na. Ay, kaasimat ni pare Ronald, tata. Panagkunak, na-depress, gapo iti nagdaldalanan na. Ken natroma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayaw. Ay, No apay nga minakasday ti inaramid da iday. huwag nga ron, tata. Dabiti na ken Ronald itan ti kakaase. Kang runahan ti anak ko. Kakaisu na lang aruden nga anak ko. Kastoy pay lang tinapasama ken kuana. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Ag tinulong tayo. Ipakita tayo iti doktor ni Ronald. Tapno ag subli ti limbong ti panunot na. Ay, agyaman akbarok. No kuma makontakta ni Bitina tagpatulong takin kuana. Imadayon ni Bitina, tata. Isu ada talatan ti ag tinulong. Tapno mapaagasan ta ni Ronald. Anton, mayak ta kayat ko adamagan. No adaan mo yo iti iya adayo ni Bitina. Awan ti ammo mi may papaniti dayta Celia. Nagbaligi ka na anang lapay diti panagkalay sa dagiti dua. Isu apang nga asim. Sardengan na kami metain. Anya? Imadayon ni Bitina, gapo iti sakit tinakem nakin ka. Isu apang nga asim, tadi kan mangriribok. Anton, itaata nagsina da Ronald kan Bitina. Mabalin ka di nga ituloy ta dagiti arapa apta iti. Aniya? Wan, Anton. Nawayata matan. Natayan na di amato. Natay matan na di asawam. Dahito'y siguron ti gundaway. Tapno ituloy ta dagiti karin-karita iti. Di mo ammo ti sasawam, Celia. Aging kaita, si kapay laang ti atta dito'y puso. Pasensyakan. Ngam di kan ay ayaten. Inayat ka nga agpaiso iday. Ngam sipod na amok ti ina ti anak kau. Ison ti inayat kau nga aging kaita. Awanin ti lugar mo dito'y pusok, Celia. Anya? Wan, Celia. Kat pumanaw kan. Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi ayo umay mo dito'y balay ko. Nagsakit tinakam ko ineng. Nabartag kayo, madam. Nasakit tinakam ko. Kastaw na iti panang pabayin kanyak na ijay nga Anton. Apay ka day, madam. Dinamag ko, numabalin nga ituloy mi tinaputon nga ayan-ayat mi. Dinakidin kayat. Talaga nga ubaw ti panagayat na. Anya? No kasta. Napanyo inaram ni Anton, madam. Dinamag ko lang, numabalin nga ituloy mi ti ayan-ayat mi. Kamsaan ka nung garon? Ay? Talaga adi na kan ay ayatan, madam. Agam, sinulisog mo kuma. Inarakop mo itinairawt. Saka nagpasaklaut. Barang nagwine. Di nakpagpungtutan, ineng. Ay, kunkunak lang dayjay, madam. Ala, maturog kayong tapno mausawan kayo. Payan yun ni Anton. Saan ada kayo? Di para ititunggal maysa. Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan dayjay, gamno daduma, saan la sumungbat? Ala, lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha?
Awan ni Ronald dito'y seled na. Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo jay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingin day jay. Ngam no daduma, saan la sumungbat. Lukatan yulatan ti ruangan ti seled na, tata. Ma'am. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo ka di nakita rin mo itay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngam no saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kao. Ay kaasin tao no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo kasyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok, nabarto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kansaanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo't dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't ada kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wen, madam. Ni mambiti na ti pagsarsaritaan, may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro ah. Anya nga rod kat kinaykayat na matim matayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman ha? Ah, ay, kwa, madam. Na, di ka katawa ineng. Ah, ay, kwa nga